Moi c'est Yazoo. Et moi, c'est Josien. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui on va faire en premier temps du Fortnite, les saisons, les bonbons, parce qu'on avait faim. Donc on va commencer par la Par la saison. saison 1. Bon, je dis direct, moi quand j'ai commencé à jouer j'ai commencé sur PS4, j'ai commencé à la saison 7, mais à la moitié de la saison 7. Du coup, je ne connais à peu près pas grand chose des autres saisons. Ouais, il y a la moitié de la tier list que tu vas pas pouvoir faire. Voilà. Mais Josien, il a joué à la 3, c'est ça? À la 4. Bon, fin 2, début 3. Ok. Déjà, vous voyez, il a fait plus que moi. Du coup, il pourra dire plus de trucs. Mais je connais quelques saisons. Donc, la saison 1, Bah, pas de scénario, hein, c'est le début du jeu. Là. ouais, c'est le début. Bon, après, c'est quand même le concept qu'ils ont créé. Ouais. Et moi, je pensais pas que ça allait avancer. Quand je regarde les vieilles vidéos des personnes qui commencent à jouer à Fortnite, j'ai fait ah ouais, ça a changé de design. Ah bah oui, c'est pas du tout la même chose. Pour moi, Non, saison moyenne. Je mettrais dans saison moyenne. C'est le début, ça vend. C'est le début, ça commence tout doucement. Voilà. La saison 2. Alors, celle-là, c'est avec le chevalier noir. Ouais. On mettrait dans saison moyenne. Pas beaucoup plus de scénarios, c'est dans la continuité de la première, donc saison moyenne. Ouais, saison moyenne. Saison 3. La saison du faucheur des astronautes de la fusée. Là, c'est là qu'ils ont commencé à mettre le scénario. Là, ça a commencé C'est là qu'ils ont mis à le. devenir intéressant. Ils ont commencé à mettre tout le budget, là, ils ont fait allez, ça marche bien. Non, mais dans saison cool. Ok. Moi je dis rien pour le moment parce que je ne connais pas trop les saisons. La saison 4. Saison 4, celle-là, c'était la saison du cratère à Dusty Depot, qui est devenu Dusty Divo du coup. Et franchement, ça allait, cette saison-là. Saison cool. Saison cool. Saison 5. Ah. Ah là, c'est Là c'est le trône, là. Il s'assoit, il. indétrônable, ça, c'est Oui. le pass de combat exceptionnel. Ouais, c'est sûr, le Ragnarok, La saison de l'été. incroyable. La saison 6. Sur le thème d'Halloween. Franchement, elle était pas dégueu non plus. Mais pas exceptionnelle non plus. Pas fou. Saison cool. Ok. C'était bien, mais sans excès, on va dire. Voilà. La saison 7, Là je peux rentrer dans le truc. dans le vif du sujet. Dans le vif de ce sujet. Franchement, moi j'ai bien aimé. Mais il y a quand même certains skins qui étaient pas si terribles que ça. Ouais, mais la map tout enneigée et tout, moi j'ai bien aimé, perso. Oui, c'était bien, tout ça. Dommage qu'ils ont pas fait un. Elle joue des tyroliennes, des trucs comme ça. Ouais, La saison 7, je mettrais bien dans cool. Pour ce qui était bien. parfaite que. Parfaite. Ouais. Bon, allez, parfait, soyons fous. Saison 8. Saison 8, que je rappelle bien, c'est là où on a eu le droit à un pass de combat gratuit. Si on faisait toutes les quêtes. Voilà. C'était C'était celle-là, ouais. Ouais, c'était celle-ci, je me rappelle. Ouais, bah, la saison des pirates, quoi, c'est. Moi j'ai trouvé ça cool. Ouais, l'apparition du volcan. C'est une saison Cool. moyenne. Moi je mettrais bien dans cool. Ouais. Bon, allez. Saison 9. Moi j'ai juste. Nul. C'est pareil que moi. Le pass de combat, il était nul. Les skins pas fou du tout. Non, éclaté. Et les inventions de tuyaux futuristes et tout. Alors, le tuyau, la boule. Pas trop dire. Avec la boule de cristal là, le machin là. Les gens pouvaient plus. Les gens se barraient avec et fait hey, ciao.
Saison 10. Saison 10. Ah. La dernière saison sur la première map. Sur le premier chapitre. Mm. Bah, franchement, moi j'ai trouvé ça cool. Ouais. Bah, en même temps, ils ont revisité que des bons skins presque déjà dans le pas de combat. Mm. Et Donc le déjà, ça attire du monde. Le parapluie du top 1, il était bien. Simple mais efficace. Voilà. Pour moi, je mettrais dans parfait. Saison 11. Ah, Là, c'est la grosse transition. là, oui. Ah. Là, je te dis direct, Saison nulle. j'ai envie de mettre saison nulle. Parce qu'en fait. Elle a duré tellement longtemps qu'on s'en est écœuré. Ouais. Voilà. Saison nulle. Ouais, saison nulle. Pas de combat, pas terrible. Oui. Surtout le truc bleu là, le truc horrible. Injouable. Saison 12, la dernière saison. Bah, l'avant-dernière, mais. L'avant-dernière. La dernière saison terminée, on va dire. Ouais, terminé. Des ombres et des fantômes, ça changeait un peu. Ombre et fantôme, c'était bien. Le pass de combat, il était bien. Il y avait ça. Il y a certains trucs où c'était nul, mais c'était mieux. Il y avait quoi d'autre Les opérations KO, c'était bien aussi. Mais le seul inconvénient, c'est qu'ils ont pas mis d'autres modes de jeu. Voilà, c'est ça. C'est ça qu'on critique le plus. Moi, je le mettrais dans saison cool. Que saison parfait. Voilà, c'est terminé, tout ça. Vous pouvez dire en commentaire si laquelle saison vous dites qui est meilleure que l'autre, tout ça. Et bien sûr, vous avez le droit de critiquer. Au suivant, on passe aux bonbons. Bon, nous revoilà sur un autre truc, le truc des bonbons. Vous savez tous, on aime tous les bonbons, on a tous bouffé au moins un bonbon dans toute notre vie, dans toute notre enfance. Bon, le premier, les bracelets. Les bracelets, C'est pas mal. Moi je dirais dans parfait. Ça se bouffe tout seul. Ça se bouffe tout seul. Tu le mettais comment ton collier? Tu le mettais pour les colliers comme si c'était un vrai collier ou tu le mettais en version bracelet? Collier. Ah ouais. Moi j'aimais bien faire un double truc, un double bracelet, tout ça. Et en fait, je faisais croire que j'avais une montre à côté et je faisais croire que je regardais l'heure et au final j'en bouffais. Ensuite, je vois pas trop ce que c'est. C'est quoi ça? C'est des réglisses rouges. Réglisse rouge. On va dire que On c'est va des mettre ça réglisses. comme des réglisses. Alors si c'est des réglisses, moi je mets direct là-dedans. C'est dégueulasse. Pas bon. Juste en mangeant un bout, c'est... Il y en a qui aiment ça, mais Ouais. Et après, pas après, des pizzas bonbons. des pizzas. J'ai jamais mangé de pizza en forme de bonbon. Des pizzas normales, oui, mais des pizzas bonbons, non. Moi, j'ai déjà goûté un peu, mais c'est comme si tu mangeais des bonbons gélatineux, mais en forme de pizza, c'est juste ça. On va mettre dans bon. Ça, c'est un truc que j'ai mangé. Des araignées, mais c'est pas des araignées, moi c'était plus des pieuvres. Ouais, mais ça se vaut à peu près. C'est à peu près la même chose, de toute façon, c'est à peu près les mêmes pattes. Eux, c'est notre tentacule. Mais ça fait tellement longtemps que j'en ai pas bouffé que je peux plus m'en souvenir. Mais bon, après, comme c'est des bonbons avec des sucres, je sais très bien que j'aimais bien ça. Je mettrais dans Bonbons. dans bon. Pendant parfait. Alors là, les pastèques. Alors là, je vais vous dire un truc. C'est comme ça que tu attrapes le diabète. Si t'en bouffes trop, à la fin, t'as trop de sucre dans toi. Eh ben, moi, je peux pas te dire parce que j'en ai jamais mangé. Moi, je peux te dire un truc, c'était bon. Mais sauf que le problème, c'est il y avait trop de sucre. Comme tu vois là, Ouais, c'est que du sucre. il y a à peu près que du sucre. Mais en fait, quand tu manges le machin, t'as du sucre. Et une fois que t'as plus de sucre, ça devient un chewing-gum. Ah ouais. Je mettrai ça dans mon bon. Ça, c'est quoi? Ensuite, c'est gélatineux. C'est gélatineux, hein. C'est dans bon. Bon. On dirait un mélange. Les sucettes. Les suces. Ça, c'est parfait. Bah oui, on a tous mangé des sucettes. Ouais, meilleur. Bah oui. Moi, à chaque fois,
À chaque fois, j'aime bien prendre des sucettes. Alors ensuite, c'est quoi ça? C'est ça, c'est les trucs Ouais. gélatineux. Bah, franchement, Ouais, bah ça c'est bon, c'est dans le bon. simplement. Tu les gélatinés, ça se vaut à part ceux qui ont du sucre en plus dessus ou des trucs comme ça. Ouais, parce que moi, je vous Ça dis, ressemble à peu près, hein. Les gélatineux encore. les gélatineux avec du sucre, C'est tout aussi bon que les autres. c'est dans le bon. Les œufs. Ah, les œufs. Les œufs au plat. Les œufs au plat. Ça, bah, c'est bon aussi. Ah, que voulez-vous que je vous dise, c'est bon, hein. On va pas dire c'est à vomir, hein. Les bananes. Ah, les bananes. Je crois que j'en ai bouffé au moins une centaine. Je pouvais en bouffer un tout paquet si je voulais, moi tout seul. Ouais, Moi, je ça mettrais- passe crème, ça. Moi, non, je parfait. mettrais- Non, parfait. Les harlequins. Bon, Alors là, on le tape harlequin, sur- ouais, On tape sur du du- must du must. Bah oui. Plus d'une fois, j'ai failli m'étouffer avec. Hein. Tout le monde. Mm. Pire, c'est. Quand il l'avale de travers, ça fait mal. Ouais, ah, c'est genre que je sens bien jusqu'à ton ventre. Hein. Oui. Tu le sens toute une après-midi, un truc comme ça. Tu vas bien? Oui, oui, oui. J'ai juste à Oui, il est dedans, mais il n'arrive pas à descendre. C'est les crocodiles, on dirait. On dirait des dauphins. Ouais, mais On va les dire crocodiles bleus Ouais, ouais, je ou des dauphins. On va Et dire du gélatineux. Ouais, gélatineux, et c'est dans le bon. Hein. C'est énorme. Ah, les bouteilles de coca. Elles sont un peu vertes, mais. Il y a eu des radiations dessus ou quoi? Parce que regarde, là c'est vert, là tout ça c'est vert, et là c'est quoi? C'est blanc. Il a peut-être mis un filtre entre Ouais. bizarre. Non, parfait. Bah oui, c'est dans parfait le nombre de fois qu'on en bouffe, des trucs comme ça. Bon, on va dire que c'est des Smarties parce que franchement, des trucs comme ça, Ouais, on va dire c'est des Smarties. Ça, c'est dans les meilleurs. ouais, c'est Smarties c'est meilleur. Hein, parce que... Les petites boîtes là, hop, t'enfiles tout. Ah ouais, genre tout, tu vois le machin, des fois tu t'en foutais de l'ouvrir comment, tu t'appuyais sur la boîte, comme ça, et après tu bouffais. Framboise, les murs. Non, pas les murs. Les murs, ouais. Ouais. Ouais, bah si c'est ça, moi j'aime bien. C'était bon. Moi je mettrais dans le parfait. J'aime bien Ouais. les grignoteuse. Ça passe crème. Ça par contre c'est quoi? C'est des chamallows ou... Des chamallows. On va dire Des chamallows, mais en long, on dirait. Ouais, bon. Bon, si c'est des chamallows, meilleur. Hein. Ouais, extra meilleur. Qui a déjà fait le truc où tu prenais un bout de bois et tu mettais et t'accrochais des chamallows sur ton barbecue après? Oui. Ouais. Ça c'était l'un des meilleurs trucs. Alors, oh, Chewing-gum. les chewing-gum. On va dire toutes les marques de chewing-gum, Pierre. Parce que, Bah oui, s'il y en a tellement que. bon, Pierre. Mais Bah oui. Ça passe le temps, tu peux faire des bulles avec. J'étais le roi des nuls avec les bulles. T'avais pas mal de personnes qui savaient faire des bulles et moi j'étais en train de souffler comme un taré pour faire une bulle. Les nounours. C'est gélatineux, c'est bon. C'est bon. On va dire des fraises Tagada. Ouais. Bon, les fraises Tagada. Ah, ça, c'est parfait. Les meilleurs. C'est nos meilleurs. Ouais, Pringles. Je sais pas que Ça aussi. Ça a rien à voir là avec ça. Mais bon, on suit le machin. Hein. Les Mentos. Ah, les Mentos. Moi, j'ai jamais réussi à faire le truc avec le Kuka là, où tu mettais des Mentos et ça faisait remonter. Ouais, bah, ça c'est vraiment parfait. Ouais, donc PFI. Et les Kinder Bueno et y a rien à Tout dire. en haut. Voilà pour notre truc. Par contre, n'hésitez pas à nous dire en commentaire ce que c'est les trucs d'en bas. Tout ça. Ça, le liquide vaisselle, C'est le c'est le truc qui m'intrigue le plus. Bon, c'est la fin de la vidéo. J'espère que vous aurez apprécié. Et j'espère qu'on va pas mettre trop longtemps. C'était Yazoo. Et Josien. Et à la prochaine. Ciao, bye bye.